chitange chibagora chibagora amaranda bayi kolwasa chikanisa amaranda kolwasa baranda baitoro chinkana kolwasa baitoro kuchakira chinsai komi nema boika chinsai nyechama chibagora chitange no mwenderanya chitange chibagora ibera igesa efe Yekima mwacho matakali nige saife menkuba ya mwanya getinga ndonsi ya sole chinga kichi nebiro igonta tego kwaliga ni ase umugano ekereke igani maita bantu mbarobono iga balia babwati mangana ya wetera senchira ya YouTube channel ya umuiberania James Gichana online na wewe fan page ge saifem igonta tego kwaliga ni asenchira bene na asichinseme chini chinga kichi kubwa bukari kumuramura iga kubukiamuka asonsi gotoko motoginya sai karibu sana igonte tukwire yamase umugane mambiye na umugano itugokurwa sigitabu kya baruti combination ibire igabu no onkorigeriye gutirimbuka lakini igonte tukwire mapema ase ikifungo kitwa soma mambia kyaringa sigitabu giriyo kumanuka yaringe chinge kya isato no gosoma chinge kya ye isana isato igento nkorigeriye mambia bono nkiringa ekerege sirie kemoge gusiekwa ngakiri yonse kero oigitomoerio tetumanye nga ekero gutumira gwikiro mwerio gwigento no muchakano bweri ngana lindi naende nororo yani nganga kindi yonse kero gwike bintu byo bitumerete inyoraiga okko rukonde nkororo rande oguchakyo kuyiya nkororo bibya mote binganya nekero mote ogosemeria nkoro yakera asomote ekero mote nebo moto yo orekandire nga oikirenga kiyayo erire pi no kakiri gwikana ndi kwanyora ng'umuturia uchakire nandi gusubuka kurunse ngora nga nonye miaka ya umuturia wakirete nsoka ukagunda ngocho kwanyora nga aka umuri noro gocho ochaka gosoka nandi ngora umuturia nanducho obo moto monene nga nonya wakirete nsi nga nonye umuturia kero kende miaka ya yaro korekana nga yarire ogoseberi ngori gocha kwaboro nka ndosimegete chai abantu musimegete chai you can bear witness with me ngakinere karoko tole chai yabeire miaka ikona gusuka kere chali kwa yatolire ngakientambe ige gwika yahera obwansu bwahera yani ogusarra kwahera okwama kwahera yabitiriria omuntu oli yomuyo kwali yomuyo wacha kwayenacha kwana chairia kwana cha kwaye rusi kabisa kwana cha amatali guru yonsi echa yamenya korekana nga echa ni bwato gosemerige kogara bono yo korekana nga te obo machani buri bonsi bwarworo bali musimigite chichai mumanyite echa ogocha kwaye nacha muinoro buko na chichai kuyena chinchira gitiga echa yamenya korekana ekerere mugundu kumana kore bite byuka biteneine obo machani bonsi mboyo bwarusi bwororo bone chaeli ekero yabeire igo yamenya guchaka gusubuka ekero yasubukire bono ligesalia yeli mana kobali nene zaidi ligesalia ni makobali nene lakini je ekero yarenginga kile myaki kuna gusuka igiguika yaratira tego kwa matunda kingo kone mambia bono chinga gichire okorekana nga kwana chirwe kurwase asore na soko semeli kwa okore okosemeli nkora wika kwana chwa bintu mbire gabigo kabyana chwa subu mabwao lakini gere bintu byana chirwe igotemine tigenya saiga kwangete ande kero kende nenjera yasata to koini Chris liga saliao ebintu bira yasago gocho na cho rusia sobu mabwao ngote banga ki an omoya jubweli ngana gete asiri ngane agentu kirega kiro moelio asobu mabwao na kirege ntiki kiro moelio kero kina muntu rajanya kuirana nanga kinga kibono yasa wakortiga why ngaki wakortiga ntiki na kina bwato gosemeria sikire ngakibono gigito moelio lakini asiri ngane ligonta getomanyega engaki niyo sikiru gito moelio bweli ngana gete ekero ruchike ntukwa semerti gikiro moelio igonta getomanyega erenya sai oyo gotongete oyo ramo naye igacha getiri ngana lindigia asubu mabwao buna korengane chaerie kuna chua abantu kimwanya bantu no korro munta korrango muntu yo oumisire chae
the first time na roju muntu akuna checha yaitu nkagechuku sana na manyete kagenda kabisa ngagenda ngaminyoka ngagenda na ngominyoka ngo yana ngotebi tata muntu nare gukuna checha ango ya na ro ringi na ro the late bwana na ro likuna checha ngakiri kaminyoka ngateba ngaki o akuna checha ngi akuna checha yaitu kai kumobe no lakini bona tata ntebi ngaki ya chae igora lie koro isugwa echetu alige saligia ngacha kanya kuchukunyo gunte ngonyo kana after amatukuma kenga nganyori jari achakiro gusubuka kecha gusubuka bono nkamenya konyora chikiro chiko geswa chikiro chiko rentwa amune chae yana chirwe igo chiri chinyinga gotani chikiro chiri chiarengi ngakirie karo yarenge buna yarenge kwenye ya miaka ya minyokire ngiko kone mambie ande kero kende asubu mabwe mambie egento nkero kiana chiru kurwa sole egento nkero kiana chiru kwa bwato gosemeria sikire mono egasi yao ebiasara nenga ki oso mwaka oyo yarire umwaka na bware tumanyite yani through anything kingencho ya chira sura so mwaka oyo mugima kero kine biasara bya kwa bwato kusinege tuto kwa bwato kyo gosemeria sikite gekiro mwerio ndabono mambi muntu naro egento nkero bwato kyo gosemeria sana igito mwerio ine biasara timanyiti ine gazi yao timanyiti ani kero kine ana sikitiga ogosemera kukwata so muntu kitako konye timanyiti lakini ntatengo tebiga ahasi go ikiro mwerio an end of something is the beginning of something onye go ikiro mwerio asiri gete mambia bono igonta tengo tebinga utati oro mwerio nyasa ga bwate mirubiri miyaso chinse chikaza ni kuminoka wi igetabu yuko mano kikitwa soma isato ogosoma chinge chiaye isato ikomine isato yes ene isano na isato nyasa ga okwana gocha story goitira seconds ali in fact gali amangana gali kitu cha seconds ya Philadelphia. But tomana kwenye mambinga ki ekanisa is not about the building, about the name, about what. Ekanisa, the Bible is talking about you. Inche amonaye. Pone nyasama na ukwana yagutira sikita wiki kumano. Kaisa tuwa, nga nimanyete agokora kwao. Namanyete, nyasa namanyete njira kwe sumbuire otatoko, yani otakete bintu bya wiganda burungi. Uganitia abana bahamaya. Ata abana mbaro muntako semereti umwana kabisa iga. Umwana someti, umwaka de school fees. Omwana oyo yani mwana kogendo manya gosoye nya solime omwana manya gutantara pyubura kento kitengere gasikiti nara kwa semerting company enongo kore miaka ya bona na boru chinga egasi ene ronda akore paka nkuo yani ubeketenga kigasi ya engineer my friend ngo tetinga gasi no kobera forever enga kigo ikekero mu nyasai wiri nchira no etuka ngebintu bikiro mwerio usigasi abande baro bono iga bune chigasi chuburikia mangana na abantu bakurikirwa marubi anytime egasi go ikomwerio usikero kende kwa kore retrenchment usigo ikira asigete nyene ngombe kwa bwati kwa semerti ngombe ya ruari ya kule usine asigete kwa bigete biasara bya tumire abuta byoro mwedio anytime wika okoranga because nabo okugani kono kunyanga ki this is what I want lakini ekere mbi bya tumire tobase kokoma yaga kogaranya sana aramonaye na nabwati njira erera bwati mirubiri myatanga ki I have good plans for you. Yes, nima ya biye mataga bisa nestonga ki rora na manyire ogokora kwao rora na koire egesieri keigoire asobusubwao wose onde tali oranyare kogesieka ni gorine chinguru chinke na aye nore ndete dingana liane wose tokane tiri tadiane ore ndete dingana liane tokane tiri tadiane I know your works nima nyasa tenga na maite gasi yao. See, I have set before you an open door, and no one can shut it. Monto ndeta yoranya ngo sieka egesieri ekinya saya bege tubusibuao na bekorekana ke munya bantu egi asiekirwe na kibirengera jora bekorekana ngaji asiekirwe bekorekana kabisa singencho kimunya bantu ne na bantu bakora monto yo garuwale tamaroira musiekire bisieri oburuire bwa kirinse bwa gokorri chibese ruti yani chibese kwa bwati Jones bichachira suburuire chibese kwa bwati Jones bichachira rehabilitation okona ko rehabilitate umwana yani okineti umwana nandi paka wakora ku rehabilitate kumoira nga achiku okwane ruwa tabasa amangana marua musumbuire mugakanare iga okumetin kikaboneke tatengo tebiga abekorrekana ke mwenye bantu yes ebintu mbiro bya na chiri kurwa sore unakolengana nako mubikano bwechaye echaye na bekorekana yana chiru ngaki ngechaye kiro mwerio chinsaga saki chaye cha rusi woro
but intege torigererio manye nyuma ye chinga kitne bilebike Nyasaye ko gorare gesieri kid ekimwanya bantu ndatanyare gosieka abatanga I have set before you an open door egesieri kere bosibwao muntu ndatanyare gosieka Bibona nabagotema gosieka lakini muntu toranya gosieka amasisini yao Nyasaye nyabekire nitukanga muntu narutate gosieka amasisini aya ta konyare gekogera Nyasaye oramonaye Nyasaye oigwire gesiri bosibwao Bono ekero togosoma gitabu kia asomogano no kurwa omwenge gitabu kia baruoti tabu kia baruoti kukuona keri gori mungwano ko Elijah mumanyete buya mono Elijah nabuna arengo umubani na Ahabu na mugano moyo mayete buya kabisa lakini egento kurigere limono iga ekinta tekurusha somugano oyo nechinga kiekele Elijah eguragura yakire obanire otebiringe guragura ngochere for the next 3 years bantu kuragera ngocha kobagege kogera mburete gutwa chindagera wika chibure enchara wikebe mono ege amangana rega Nyasaye gukona igonta na kindata tumanya etafauti nerore kero Nyasaye gotebanga I know your work emoto chinsiga you have not denied my name botambe Nyasaye gawe chandira abarabaye onye kore katikati ya mangana mange toba sikutwara wasiwas as long as obwato bwamato buyamo na Nyasaye ere Nyasaye ga wechandira bantu balega bayetreta matemnano bantu batanga kino okwirite kanisa ime kuna wae miatera okwirite kanisa ime lakini mechando mbuwe tondo mbuwe bichando mbuwe yonta to manyiga asukura muku nugo chayuko na mangana waetire ere Nyasaye nabwatinjira digeliga omusumbo Nyasaye ko Elijah ngo chikwaro tenga genda bono karuga genda oriki kuchimata alia orochendo rororo ogenda oberoro injini ntome bigonko bya koletere ndagira every now and then lakini bono mpaka lilieri ebi byote baiga chinga kichigaika ekero rochiro lia rwa kamete oroche ase omusumbo Nyasaye ko kwanga Elijah ari kunywa maji kurwa na ase ari koletere ndagira kurwa egaikomo elio nekere komo elio kimwenya bantu Elijah nabare ko gechunga Nyasaye njiro musumbo ngakyo korogo ntiga ngo chandika lakini Nyasaye end time ekero lingana getako likyo moelio na monya sa wanchira lingana getedia uri yo semertri ko moelio asingi yaki nambe yembo Nyasaye nataro kwigena ko asikore abana ba Israeli karo bakurwa sinsiria bako genda bagwika mane gwika yoma ngaki mana tigatura abantu abanga yukwigena kwa bokore ekorenge ebibiote ngekaro bayigutete akara bayigutete mono bakamuye Nyasaye mono Nyasaye gatatiga aba expose ase omurakera kinini charira abaita ekara aro gusimba muiranire Nyasaye end time ekaro muntu yigutete turi kunyora Nyasaye abantu bara abono iga baringe bataka enibe gacha umuntu aringe kanisa ime kabisa ariko gende kanisa kibese kigacha engombe gacha commitment ya yonsipi ikagenda ase ngombe ikagenda ase biasara ikagenda ase commitment rero yo umwishimi wore bono turi kunyora no kugende kanisa ase nginji yake ubwishimi gwobo igonkarangirie committee asigete igonkarangirie asigete bono you forget no ene commitment ya kwari kugenda ase kanisa so tamusami zindi Nyasaye ndira wikona che kuna che cha to kuna che cha Elia na hingo ikarora na che bintu gite kurwa story abaye kunyarekana bono chikure chikwa bwetwe kero kende enjera kwe komite tinga kiria kare na bono ase Nyasaye iwa chitu kaire na maye yake commitment ya ko bwato kuchesa abantu enga kiri na bono igu ya chitega chinchi yake obe kisa chiachire uwi asayo Elijah akagenda agakora munalingana ly'umuntu lya muchigete akagenda akamenya uwo asaka roche ga Keriti mocha yoroche ya Jordan oroche Nyasaye muchigete akamata yabona karuga agenda obera asaka rocha uyu no muntu umenyeta asabantu batibona agotebigwa agenda chikomenya isiko tetorro bugimobu bugima kyobo abugimo robokon lakini Elijah akasoka akagenda nekera chit ebigonkoru bikaba bikomorentera omugati na enyama ni gitabu kya abaruti ntangani 15:2 mugano ina mago yosoma singije cya minyokire ebigonkoru bikaba bikomorentera endagera ebigonkoru biye bikaba bikomorentera omugati na enyama maambia na marogoba na Elijah akaba okonywa amachi kurwa saka roche karia kwigure akaba gakoria
endagera kurwase na mache kurwasa karochi kali omongwano yo obaire reduced kuchikobe ngiti yoro sana omonto omenye tasa abantu lakini asinge encho yamangana akorekane tasinga kiye no mugambya abu na rengo monto mokongo akabane omo egura gure kaba nera agachikwa kagenda agachikomenyase tatorigiriga lakini bona nyuma yenga kienke akarochi kalia agakama that understand you understand ni ritaka kagakama gisongo nkisego kwana nyuma ya matuka make akarochi kalikare koleta machi kagakama yani nga bono ga bomoyombu ale ngororo yes bomoyombu ale ngororo akarochi kagakama mambi ya bono ebintu mbiro bya kamira zo bumabwa bikamete yani nga ki byabeire bikobororo kiriboro bikiringa ki they have dried up, everything has dried up. 17 the verse number 7 okay whatever. And it happened after a while that the brook dried up gikoma ebintu mbira byometa so bumabwa biweka byomanga ki enga ki ikire byomire lakini rende nyasana mutikete ngabone bintu byomire nyasaka mutika akagenda akamutika iko no ekiagera embura tiyarenge gotua asinsi mbura njare ngoro bintu mbira byomira so bugima lakini nyasaye ngo nyasaye kiraligerete mangana aya na ende lingana lyo monene ligacha sela iche likamotebye imokoge ende kuika sarafata omochi osidoni omenyo aroro rora chikiro mukungu omubora karoro orako ragirie ayago chikoragera uyu mukungu yere mugonda agachiete ayakari kurusi ndagera gose batnyasa na arochi na manyite nyuma ekero rochi ruumire nyasaye o provide nchira yende oyigwire nchira yende ekero murango yo mosikirwe nyasaye oyigwire murango onde mambi yabona lingana lya ondiro likiro mwelyo nyasaye kwigora lingana linde buya kendi gyonskiri gyosemereti kero yikiro mwelyo nyasaye kwigorare enchira yende nya eyo muntu kuragira na masikani onye kero kindi uyu onenge kuragira gwo munebi go nkoru onye omenyete isiko omukendo mbwarengo oni nyasaye osukiri obugima bwaye kurwe isiko gagenda chikobera nyumba asakorosiri gwendagira burunge na masikani kingo kwane mambiye kingo kwana kingo koro mugano kendi gyonsikia ukirige kiro mwelyo nyasaye kwigorare enchira yende naende